irambwiye ngo uhumure. Hari umwe muri twe wari ufite ikibazo cy'umwana we shatswe n'umuntu wo hanze. None ari mu kugira ikibazo gusa umwana ugira ikibazo kwe gwacu namanyana yaje gopfa. Bana irambwira ngo yamasengesho usenga. Bana yarayumvise uhumure. Mwana we nta kibazo azogera kandi kugeza umugabo wiwe babanye uhumure. Kwijwe rimbwiye sindondogoye umuntu Bwana sife sana. Nihagera nzovuga uko arimenye. None dukoreho bukeya. Abantu bangana cyose bateranye kugira ngo baze kumva ijambo ry'Imana si bisanzwe. Abantu bamaze guhararuka iby'Imana barabimenyereye babituyemo iminsi cyane. Kandi ibintu by'Imana abantu bari mu kubihangukiramo ariko kandi ntibagaragare bakagoma none bakisha mu nzu y'Imana. Ni nayo mpamvu dufite ikomeye. Bwana sife sana. Hallelujah. Twenka bazamura icyubahiro. Ariko utekereje ku ijambo ry'Imana hari ibyo kuvaho n'ibyo guma. Bwana sife sana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kandi kuba abakristo umwaka umwe undi mwaka ugahanguka bizabigora nabyo. Bwana sife sana. Amen. Ugomba gukizwa kugeza ushosha urugendo. Hallelujah. Bwana sife sana. Niba dukore ku ico cuma tube nk'abakubitaga sirimba gato. Murabizi ko nzi kuririmba uke cyane. Mana yanje komeza ufashe utaramirente zicumbira More nize ijambo wabwiwe zikabure kumbaraga zawe Mana yanje komeza ufashe utaramirente zicumbira More nize ijambo
wa Bwana mabudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kora. Umwanya ugiye kurangira. Ariko tubanezerewe. Amen. Tuzotarama yemwe. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Shaka mandiko mashanyo kuri umuryango. Samugana na portail igera. Mugere nkarapata hekera. Leo umuntu ufite amandiko badukuta ukantu tumara. Amasazo bakwiye ndenda. Bwana asifiwe sana. Hari umunsi utaramushizemo imbaraga. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Waje bikoreye umutwaro byenda w'ingwara cyangwa uremereye igihe kirekire. Byenda warasenze abandi bagasenga. Ariko twese twahuza imbaraga. Twabanga gutana ngo twabwira Imana ngo Mana wiheshe cyubahiro. Bwana asifiwe sana. Twamutaha n'inziza. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naho bangutekereza utangaza Imana gukura amaroko bakwishaganya. Waje mu gitondo kamushuka uri muzima naho ugenda mu bantu berewe. Imana yagukije tuzamurese cyubahiro. Amen. Amen. Tumara dukora tsotarame twitonze. Dutarame. Bwana asifiwe sana. Uriya duhe namwe duhuza imbaraga abantu batine mu gisagara tukaba kahuza imbaraga. Uriya Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abari kukumbura abantu kubabona mu maso. Twasura kandi guhurira mu gakiza tukikarimo. Tutarakavuye mu Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sigitangaza uri mu kurenga kumva makuru. W'iterambere ryarabaye. Ari mu kwamacha kuri WhatsApp agacha ku isi yose. Ariko kandi tugikomereye mu gakiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugatekereza bato bagusize, ugatekereza aburuta imyaka barangije kera badaheruka, ukaribisha Imana igushigarije mu mbaraga zawe ufite nkeya cyangwa z'umubiri we nizinkeya usanganywe uzuga umukorera Imana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. None baje kudusubirizamo
Amen. Abantu bashapfunye bakoreyo gahunda. Tuwe kabwira Imana ngo Mana utangiye no mukutano ku mugaragaro. Uyu mukutano abantu bazakire gukira. Bona siwe sana. Bitavuze ngo twerekwe dukore ku bantu. Bitavuze ngo Imana igira ikivuze ku muntu. Umuntu uzatahura imbaraga z'Imana. Yamahaguruka agende we. Umuntu wari ufite umutwaro wari umugore. Nasokano yamasubizwa. Bona siwe sana. Amen. Narimba tahuje ikintu kimwe. Kuwa kabiri umuntu yarampamagaye ngo Sizeri arambwira ngo ngiye kuva Bujumbura ndazi wa uranzi to sinkuze urazi wansinda uranza gute je gukura muso je kunda musiki weje gukura muso bifoto basi nkumenye ambaye ifoto none ndi wore ko ndazi Bujumbura to sindeka ko ndaza sawa karibu rero saa 3 zoba ndi mu wawe saa 3 cyane yo shikaje kumabira usanga. Amen. Amen. Sanga kuye abantu bazugutaho imbaraga z'Imana. Bwana sife sana. Haleluya. Harabamubonye ngo rangize ya masa ngo shike ambwira ikibazo turi hari para kumwe n'umuvandimwe twagiye ku musozi ariko yaramanutse je arambwira ngo bya bintu kera buri muri gahunda. Bwana sife sana. Yise mu nzira yakira message nki 15 ngo maramwe hose ndahitamo gute ndabura gusanga iki Imana yakwemera ukora iki. Bwana sife sana. Tekeza umuntu kuvina akazamukira amatike yakarenga ariko kubera biva no kwizera ari yagize kwizera kwari ku murimo habe n'ubwo ndari kumurambika cyose tukabonana gusa kujya ari yashubijwe. Amen. Kwizera kwa mu byo kwava mu gisagara gashonga imisozi ndere kureka gusubizwa. Bwana sife sana. None ka tuzamure sho tuma dukute bukeya yagiye gushika mu nzira tuzatunganye yambwe baza kunda musa hano ibintu bigende neza nanje nzoba ndi mu rugo rubanza nzorutaha kuko ndi gwari goroshe. Tuzamure sho yarateguye mariage zirindwi zose zifa ariko yeje Imana yatubwiye niyo tuzamure cyubahiro. Tuweka bazamure cyubahiro. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tuweka bazamure cyubahiro. Tuweka bazamure cyubahiro. Dukorereho bukewa dukorereho buke tubone gweza umwanya gumo ari hitakundika akwa masaha y'inayo rero muzotangire kare dutarame umwanya muri aho ayi boko nyani ngoti
tubwiriza ariko twashaka amakuru y'umukutano tuzomenye ko tuzifata. Amen. Amen. Mana yambwiye ngo nkubwire kandi urimenya wenyine simvuze mu muntu kubera ko Mana yambwiye ngo nkubwire cyatumye ugabanya ivuga butumwa kubera amagambo y'abantu. Yambwiye ngo babonye uko bakugira babura uko bakugira bagushira irobyeyi bitatu kugira ngo bagucogose none subira utarame rero ucika intege ngo baravuze. Amen. Amen. Hanyuma ijwi rirambwira ngo tuya usaba kubita ino minota yacu asigaye 3 hano ko ndareba kuri saa 3 ndiko ndayireba neza. Amen. Rirambwira ngo tuya kubita inanga ari umuntu ugize imisi agowe n'amaguru aragowe. Yes. Aragowe ndaharwa nawe. Nimetosheka na Yesu wangu. Nimetosheka na Yesu wangu. Asifiwe. Nimetosheka na Yesu wangu. Asifiwe. Birambwiye ngo uhumure hari umwe muri twe warufite ikibazo cy'umwana we shatswe n'umuntu wo hanze none mu kugira ikibazo gusa umwana ugira ikibazo kwe bwacu n'amanyana yaje gopfa. Bana irambwira ngo yamasingushuje bana yarayumvise uhumure mwana we nta kibazo azogera kandi ageza umugabo wiwe babanye uhumure kijwe rimbwiye sindondogoye umuntu bwana sife sana nihagera nzovuga uko arimenye none dukoreho bukeya turamana n'Imana. Haleluya. Akora ibyo kwasiga tugasigara twuzuza gusa ibintu zarangiye bwana sife sana ngaho kora kuri yo nangaga asife sana. Ico nashaka kubabwira timbwira ikibazo cy'amasaha abige n'ubwo ngogeza saa 4 bamwe batakare ariko hano ntiyabe ikibazo cy'amasaha umunsi wa nyuma niho murakoze cyane umunsi wa nyuma nkeneye ko mugeza saa 3 na nusu kubera ngo kuko murarushe ariko ejo nubwo twotarama twageza saa 5 nda niyinga neza ni saa mugeza saa 3 na nusu kubera maze muje guruhuka.
umurasenge dusoze tuzokomereze hejuru. Hasigaye iminota 10 yacu 5. Isanze iri kuri porogaramu neza. Iri kuri porogaramu neza. Tugiye gutereza haleluya rero. Iyi minota 5 isigaye. Haleluya! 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 Muzi ibintu zapfuye hano hanze gutya. Mushike murebe ibintu mwaturanye mubaze ngo bimeze gute. Habe nawe nugenzura neza. Urasanga hari bitari bimeze neza byagenze neza. Suko. Buriya haleluya ni gitangaza. Amen. Tegusande guterza haleluya. Haleluya!
na soki na ndre bena. Ete sala rubeni wisi. Sala limanda lam na sola. Baraka zimiri zindi baraka ma. Sama kola limo. Baraka zimiri mubashama. Duhai. Baraka zimiri zindi baraka Sohera sosema. misawe. Baraka zimiri mubashama. Zongo zango ya kota. Baraka zimiri mubashama bwo Tanda guhindura. landre bena dos. Baraka zikora ibitaro. Siya sose nzitema. Urasubira umugoroba wa bose mana bateranye. Alaride topa. Emini yasira ride. Ureke bahabwa ishuri rwama. Ureke bahabwa ishuri rwama. Baraka zi. Umugoroba wawe ma. Bena Hezi ya toke la prova la ride. Emini yasoko telare. Hallelujah, yes. Changement me to etala. Bana yo mushira. Ewi ni sila obelevel de ride. Baraka zimiri zindi baraka ma. Zorizo baraka mana tizo zebrema. Zorizo baraka kitu Wagi chubahiro Rabikwiriye mana Zare mwazose mana Baraka sayo. Ile gukomera kwawe mana Edera ribo Fulafera riayi Sani kubikoze mana Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Urakoze abavandimwe Twigeze kwisenga turi kuri kirisi wacu muri Kongo Tuzana urugo rw'amapepo Manya tubira ngo utangire saa moya Utange saa nyuma tugeze saa sita Ntawe usenze Turazitanga ntawe ukoze ku rugo rw'amapepo Arakira Amen Saa sita mugatanga ijwi rikawe rigasara ukawusiga vuba usanga amina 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 kuva saa moya kugeza saa sita umva ntibyoroshe Bwana sifiwe sana kandi ngo niyo ntwaro ya mbere izisenya abadayimoni benshi amen birashoboka ko mwiyereko ugenda ugashura kwandika mu cyangwa tubiri ariko neza hariyo neza yatunganye neza uyitanganye imbaraga zo kwizera izisenya ibikuta Mana turagushimiye Mana turaguhimbaje turagushimiye kuba bose Kristo Mana bihanganye bakarindira amasaha y'igitaramo Mana abarwayi bari muri aba baruseyima abarwaje bari muri bano Mana yo kwizerwa we abafite ibibazo bitandukanye Mana abo twe tutomenya abo twe tutobasha Kristo wacu ariko baswi nawe Mana ureke buri umwe wese umusange muri aya masaha y'umugoroba kubera ko tugira amahirwe Kristo yo kugeza zibona ureke bihindukiwe Mana ureke bihindukiwe Mana birashoboka ko basanze igihe kirekire birashoboka ko bakurira igihe kirekire ariko Mana y'ukuri Mana yo kwizerwa umugoroba wari uyu Kristo Mwami ureke ubushake bwawe Mana ureke ubushake bwawe ari bwo bukoreka Mana ureke hagaragara imbaraga zawe ejo Mwami bazobyukana amashimwe Mana ejo bazobyuka bavuga imbaraga zawe Mana ibyari imisozi kuri bo Mana ibyari ingorane kuri bo Mana turabizi kubishoboye Mana uri Imana ikora ibitangaza uri Imana ivuga bikaba uri Imana ishimikiye Kristo ku ijambo rimwe Mana uzuvuga bikaba kandi Kristo wateka bigakomera Mana turagushimiye kubw'uyu mugoroba Mana ureke uyu mugoroba Kristo Mana birashoboka ko uyu mugoroba Kristo usa n'uwejo uyu mugoroba Kristo usa n'imigoroba bizoza uyutambukanye n'uyu mwanya Mana ureke buri wese Mana wakinguye umutima Kristo kugira ngo abane nawe Mana ureke buri wese Mana waje aremerewe Kristo Mana birashoboka ko yafite integenke runaka Mana ariko kandi Kristo Mana yaza yikorera umutwaro yakuri igisubizo hangamwe Imana yacu bigatuma Kristo yimutera Kristo Mana guhera ko Kristo avuga imbaraga zawe guhera ko Kristo atangira kugushima agenda kwamamaza Mana reka mwe macu babashe kuba amacu akanwa gashima Mana ureke bakagashima kugira ngo icubaro kiyusubiriye Mwami icubaro kibi cyawe gukomera kubu kwawe imbaraga z'ubwiza zikomeza ibizawe Mana turagushimiye Mana turaguhimbaje Mwami reka buri wese agiye kurara ureke tugururirwe ijuru nawe apana n'abana b'abantu ureke tugururirwe ijuru nawe buri wese umuganirize Mwami ureke tugururira ijuru nawe buri wese afite itegeke Mwami kugira ngo azature Mwami kugira ngo macu ngagere ku cyo wamusezeranije kugira ngo asingire amasezerano Kristo wamuvuzeho Mwami birashoboka ko Mwami wera hari ico bakistiriye buri wese birashoboka ko Mwami hari ico tumadahura n'Imana birashoboka ko Mwami hari ico tumatumva ijambo ry'Imana birashoboka Mwami ku ijambo ry'Imana yo riroza ku bandi ariko buri wese uyu mugoroba yigera ku ijambo ry'Imana rivuye kuvugwa kugira ngo agigera aritekereze amaze Yesu Kristo Mwami Imana yacu atahura imbaraga za Kristo muganirize kugira ngo acungo umushiye murongo amaze Kristo wacu muremera amashimwe turagushimiye kuzemeye kandi ukabikora ku bwawe Yesu amen.